La madre de Lucio y su pareja finalmente fueron declaradas culpables de matar al chiquito de tan solo 5 años. La pena todavía no se conoce, se va a conocer el próximo 13 de febrero, pero los agravantes indican que recibirán cadena perpetua. En la sala donde se leyó el veredicto se vivieron momentos de mucha angustia, pero también de alivio cuando se escuchó la palabra culpables. En su parte dispositiva resolvemos. Primero, rechazar los planteos de actividad procesal defectuosa efectuados por las defensas técnicas de las acusadas. Segundo, declarar a Magdalena Espósito Valenti de condiciones personales obrantes en la presente, autora material y penalmente responsable del delito de homicidio triplemente calificado por el vínculo, alevosía y ensañamiento, artículos 81, 82 del Código Penal, en perjuicio de Lucio del Público. Tercero, declarar a Abigail Páez de condiciones personales obrantes en la presente, autora material y penalmente responsable del delito de homicidio doblemente calificado por alevosía y ensañamiento en concurso real por el delito de abuso sexual con exceso carnal por vía anal ejecutado por un objeto fálico agravado por tratarse de la guardadora y por haberse cometido contra un menor de 18 años de edad, aprovechando la situación de convivencia preexistente como delito continuado. Cuarto, absolver a Magdalena Espósito Valenti de circunstancias personales ya indicadas por el hecho de abuso sexual agravado por el que fuera oportunamente acusada por aplicación del artículo 6 del Código Procesal Penal de nuestra provincia. Bien, lo que vamos a compartir ahora era el momento en que se conocía la sentencia, que recién terminamos de compartir, pero la reacción de familiares e incluso también de los abogados, en este caso de la querella. Andrea. Sí, a quien tenemos allí en pantalla justamente es a Cristian, el papá de Lucio, y quien está al lado llorando, consternado, como si fuera un familiar más, es el abogado querellante, que llora y a su vez consuela al propio Cristian. Hoy le preguntaban al abogado el tema de por qué esa conmoción tan profunda. Él decía, bueno, desde que me contrataron yo estoy conviviendo con este dolor, yo hice carne este dolor. Convengamos que creo que a cualquiera lo conmociona el caso y a cualquiera le conmociona además escuchar no solo el veredicto que todos esperaban culpable, sino también los hechos que se le inculpan, ¿no? a las dos acusadas hoy ya condenadas. Y el momento del abrazo. El abrazo, de claro. Cristian con su papá Ramón. Exacto, el abuelo de Lucio y el papá de Lucio. El abrazo inmediatamente después de haberse conocido el veredicto allí del tribunal, ¿no? Otro de los momentos, por supuesto, muy conmocionantes. Y ahí también, otra vez, con el abogado, como bien decías, y él mismo declaró, estuvo 1 año y medio conviviendo con el peor caso, describió, el más tremendo, el más terrible desde todo punto de vista que le haya tocado vivir. Y justamente Ramón, el abuelo de Lucio, cuando abandonó la sala en la cual se leyó el veredicto, habló acompañado allí también de la monja Peloni, de muchísima gente que siguió el caso, gente que estaba allí en Santa Rosa, gente que llegó justamente para acompañar a la familia. Habló en esa mezcla que decíamos antes, ¿no? Alivio, pero por supuesto también dolor. Todavía no tenemos nada. Mario les va a explicar después en algunas conferencias de prensa que va a hacer qué es lo que va a pasar el 13, pero van a perpetua sin beneficio las dos. ¿Está? Van a perpetua sin beneficio las dos. Eso es lo que vinimos a buscar y eso es lo que logramos. Que estas lacras no sigan matando criaturas. ¿Qué te genera que no hayan estado presentes? Nada, porque murieron para mí, están muertas. Pero para toda la sociedad no. Ramón esperan justicia por esta sociedad. Y por el hecho de que no estén... ¿Cómo estás viendo toda esta compañía, este acompañamiento que estás viviendo? Mucha emoción. Imagínate que esto es una historia en el país. Va a marcar historia esto. Y bueno, realmente agradecido a todo el país por la ayuda que nos dieron. Bien, vamos a hablar ahora del detalle de la condena. Claudio Pérez. Hoy no se escuchó la palabra perpetua en la lectura, aunque después se dieron los argumentos. El 13 de febrero, el próximo lunes, se leerán concretamente las condenas. Sin embargo, la calificación que hoy leyó el tribunal le otorga una pena imposible de modificar, que es la de prisión perpetua a ambas, a la madre y a la madrastra de Lucio.
Vamos a ver para cada caso por qué, con qué delito. Para el caso de la madre, Magdalena Espósito Valenti, le dieron homicidio triplemente calificado por ensañamiento, alevosía y vínculo. La única pena posible es la prisión perpetua. Y sobre esto quiero decir algo. El tribunal no creyó que el 26 de noviembre, el día que muere Lucio, ella hubiese estado en el trabajo. El tribunal cree que el nene muere con la autoría material de los golpes también de su madre. Porque está la versión que dieron las imputadas de que la que se quedó con el nene, ella fue al trabajo y la madrastra se quedó con el nene. Después vamos a profundizar sobre eso. Sobre la madrastra Abigail Páez, la pareja de la madre, homicidio doblemente calificado. No está el vínculo de por medio, le dan el ensañamiento y la alevosía. Y la única pena posible también es la prisión perpetua, que será también leída el próximo 13 de febrero. Sobre la cuestión de los abusos sexuales, y con estos son los otros dos delitos, para Abigail Páez, la pareja de la madre, le daba abuso sexual gravemente ultrajante. Acá hay varios agravantes, entre otros que es menor, entre otros que tenía la guarda, que se aprovechó de la convivencia y algunos otros que no queremos referir detalles. La pena sería de 8 a 20 años. ¿En qué le va a cambiar si ya tiene perpetua? En muy poco, pero ahora vamos a preguntarle a un profesional si en algo le puede cambiar la historia, si son 35 para una y 50 años para otra la perpetua. Ahora lo vamos a preguntar. Y finalmente, para Magdalena Espósito, sobre este delito, que fue como la polémica del día, y después le voy a contar por qué, el abuso sexual gravemente ultrajante fue absuelta por este delito. Le otorgaron el beneficio de la duda. El ADN no resulta prueba suficiente. A ver, para el tribunal, la duda, el indubio pro reo que estipula el Código Penal, la duda favorece al reo. Para el tribunal no estuvo del todo probado que la madre haya abusado sexualmente. El tribunal cree que hubo abuso sexual, que por lo menos duraron 2 meses, pero se lo adjudica porque hay más elementos de prueba a la novia de la madre que a la madre. Y sobre este delito a ella la absuelve. Y nos vamos ya mismo a la provincia de La Pampa, allí con Leo Maraval y una entrevista muy importante. Leo, buenas tardes. Sí, ¿cómo te va, Ariel? Muy buenas tardes. Estamos con el doctor Mario Aguerrido, abogado querellante, el abogado de la familia de Lucio Dupuy. Antes, contarles algunas sensaciones que nos dejó esta larga jornada que comenzó cerca de las 7 de la mañana. Una jornada, Ariel, Andrea, cruzada directamente por el dolor. Por el dolor no solo de la familia de Lucio, sino también de cada uno de los manifestantes que se acercaron a decir justicia, justicia por Lucio. Muchos de ellos manifestantes que habían perdido a un familiar. La vimos, por ejemplo, a Vivian Perrone, de Madres del Dolor. La vimos a Jimena Arzuris, la mamá de Ángeles Rawson. Y vamos a aprovechar a hablar con el doctor, que recién Andrea señalaba. Es raro, a lo largo de toda esta carrera de trabajo periodístico, es raro y llama la atención, quizás no debería, doctor, ver a un abogado penalista emocionarse hasta las lágrimas. Lo cierto, Ariel, que esas lágrimas eran las que no pudimos contener ninguna de las personas que estábamos ahí. La verdad, cualquier persona que se pone, aunque es imposible, en los zapatos de Ramón, el abuelo de Lucio, o en los zapatos de Cristian o de Silvia, la abuela, Cristian es el papá, puede sentir lo que Lucio sufrió, su sufrimiento, un verdadero calvario. Doctor, 2 preguntas. En primer lugar, justamente eso, todavía te cuesta superar. Recién una nota con América me quiebro, el tema Yo dije hoy a la mañana, insisto, es decir, convivir 1 año y 2 meses con el horror implica un desgaste muy importante, un desgaste, bueno, que por momentos se hace difícil de llevar adelante puntualmente. Recién, ya te cruzo con el piso, Mario, pero mencionábamos, Ariel, a Jimena Arzuris, la mamá de Ángeles Rawson.
ella hablaba tanto del caso de Lucio Dupuy como también de Fernando Báez Sosa, con quienes tiene profundo contacto. Y la pregunta, la reflexión que hacía Jimena era, el duelo recién comienza luego del juicio, porque el juicio de alguna manera es la zanahoria en búsqueda de justicia, pero el duelo, la ausencia, se siente después. Sí, ayer yo lo escuchaba a Ramón en una nota decir que realmente que están acompañados todos, pero que el tema en su casa empieza cuando cierran la puerta y cuando se quedan solos. Lucio era el único nieto varón, creo, en ese momento de 7 nietos que tenía Ramón, era el único nieto varón. Y bueno, y la sociedad toda ha tenido oportunidad de ver los videos y cuál era el grado de mimetización que tenían abuelo y nieto. Es decir, vos recién mencionaste el tema este de Fernando Báez Sosa. Estamos atravesando una epidemia de violencia a nivel social que hace que precisamente en estos días los casos más resonantes de la historia criminal sean hechos violentos contra personas jóvenes. Fernando con 18, Lucio con 4 o 5. Violencia que parece absolutamente irracional, inmotivada. Bueno, en el caso de Lucio quizás más grave aún, dadas las características de la víctima, absolutamente indefenso, no solamente de la víctima, sino del victimario, estamos hablando de la progenitora. Tal cual, sí. Aquí en Lucio, pobrecito, se encargó de protegerla, protegía a su victimaria porque nunca la delató, nunca dijo lo que le pasaba. Es bastante propio de las situaciones de abuso intrafamiliar. Pero bueno, lo real es que Lucio nunca le dijo a nadie y siempre hizo caso de lo que le decían respecto de lo que tenía que decir, que a él le había pasado cuando tenía alguna marca, cuando tenía algún moretón. Ya venía de la casa, vos tenés que decir que te caíste de un árbol, vos tenés que decir que te caíste jugando a la pelota, de manera tal de no descubrir la triste realidad que le pasaba. Y lo conmovedor del tema es que en tu vida, en la vida acá del cámara, en mi vida, la mujer más linda y más hermosa que hemos tenido ha sido nuestra mamá. Bueno, en el caso de Lucio, no solamente no era la mujer más linda, sino que a su vez era su victimaria. Vos imaginate estar 1 año y 2 meses tratando de elaborar eso puntualmente. Es imposible, o sea, porque hasta cuesta creer que nos tengamos que sentar en un tribunal para hablar de la justicia entre humanos, analizar un hecho de estas características. De ahí que puntualmente a mí me quiebra y me seguirá quebrando este tema puntualmente por las connotaciones, por lo que vos dijiste, por la víctima y por la victimaria, sin dudas. Mario, el doctor Mario Aguerrido, Ariel te está escuchando. Doctor, muy buenas tardes, gracias por atendernos y le quería preguntar directamente sobre la sentencia en sí, si están conformes, si hay algo que les hace ruido, por ejemplo, la absolución en el caso de la madre del abuso sexual, si van a presentar algún recurso en relación a eso. En realidad los plazos para... buenas tardes primero, ¿cómo les va? En realidad los plazos para recurrir todavía no están corriendo, van a correr a partir de que esté determinada la pena. Pero sí, me hace ruido la absolución de la madre en materia del abuso sexual y me hace ruido también el rechazo del agravante que había planteado la querella, que era el homicidio por odio al género masculino puntualmente. No hemos tenido tiempo de analizarla, sí la he visto por arriba concretamente. Me parece que se queda corta la sentencia en lo que es la absolución de la mamá por el beneficio de la duda, porque me da la impresión que hace un recorte de los hechos que no correspondía puntualmente. Pero bueno, si bien es cierto que recurre a la aplicación del beneficio de la duda, con todo lo que eso significa desde el punto de vista recursivo concretamente. Pero de todas maneras, por eso hoy dije a los medios que estaba relativamente conforme, porque el objetivo de la prisión perpetua en principio está logrado. Después lo otro pueden ser matices concretamente, pero nos interesa sobremanera que quede clara con perfecta precisión la reconstrucción histórica de lo que le pasó a Lucio, que lo llevó a su muerte. Doctora Aguerrido, Andrea Dupla lo saluda. Justamente sobre eso quiero hablarle y preguntarle sobre el futuro de esa condena que suponemos va a ser perpetua. La familia de Lucio pidió que las 2 mujeres
no pasaran ese tiempo de por vida en el mismo lugar, pidió que se la separen. ¿Usted nos puede decir si esto es algo que usted pueda plantear o eso ya depende exclusivamente de lo que pida el tribunal o del servicio penitenciario? No, el tribunal va a limitar la sentencia a otorgar prisión perpetua. Se entiende que la prisión perpetua va en una situación de encierro, lo que sí el tribunal no puede plantear, a mi criterio, condiciones de encierro. Ya después la cuestión de las condiciones de encierro, si van a estar juntas, más cerca o más lejos, en cierta forma va a depender de la autoridad penitenciaria, concretamente. Es decir, no conozco casos donde puntualmente se le pueda indicar concretamente que la sentencia diga prisión perpetua, por ejemplo, en un calabozo individual. No, dice prisión perpetua. Después las condiciones de detención se fijan en otro ámbito. Pero esto será propio de lo que planteemos, es un tema que vamos a analizar para tratar de dar respuesta y canalizar la pretensión de la familia. Y si no se puede desde lo legal, no se podrá. No nos olvidemos que por mandato constitucional las penas no pueden ser crueles ni degradantes puntualmente. Y me anticipo a un planteo que si las queremos separar, planteen la cuestión de que la pena es degradante puntualmente. Claro. O sea, con prescindencia del hecho por el cual han sido juzgadas y declaradas autoras puntualmente, y por más aberrante que nos parezca, y que de hecho es aberrante, aún condenadas tienen derechos que hay que respetar puntualmente. Doctor, de manera tal de que no es una respuesta que yo te pueda dar en términos absolutos en este momento. Queda claro. Doctora Garrido, el 13 vamos a escuchar que usted como penalista nos puede aclarar algo más sobre la prisión perpetua, digamos, y sí. La pregunta es si puede haber alguna diferencia. No, a ver, la cuestión del 13, el 13 no se va a escuchar nada. A ver, el 13, los acusadores, el Ministerio Público y la querella va a pedir la aplicación de una pena, que obviamente va a ser prisión perpetua, y en el caso de la querella entiendo que vamos a pedir también la reclusión por tiempo indeterminado. Okay. Después de eso, a los 5 días, se va a leer la sentencia. Quería que apunte a los años, porque veo que hay en estos momentos mucha confusión sobre la perpetua en nuestro país y en nuestro código. Entonces quería saber el tema de los años y si que una tenga... El código después del 2017 fue reformado y para delitos, para los homicidios agravados del artículo 80 no hay libertad condicional. No hay libertad condicional. Por lo tanto, el término perpetua es literal, es perpetua. Hasta que se muera. ¿Cómo? Sin morigerar ninguna pena hasta que se muera. Y por lo menos hasta los 70 años, donde podrá obtener una prisión domiciliaria, llegado el caso. Ok. ¿Y la cuestión del abuso sexual puede darle algún plus más a una que a otra? No, porque la prisión perpetua la determina la autoría del homicidio agravado con 1, 2, 3 o 4 calificantes puntualmente. Hoy por hoy, si esto quedara como está, con el abuso sexual de la madre en la misma situación, sigue siendo prisión perpetua. No es prisión perpetua más 20 años, es prisión perpetua, es la máxima sanción que se puede obtener. No escuché. Condena a estas dos mujeres, porque Lucio también fue víctima de un sistema, del sistema de salud que no funcionó, el sistema educativo que tampoco pudo ver las alertas que se estaban produciendo, de la seguridad, cuando llegó la policía fue a otro domicilio y se terminó yendo. ¿Qué va a pasar a partir de eso? ¿Van a accionar contra eso después? En principio, certeza les puedo dar respecto de lo que es el funcionamiento del sistema de salud, en lo que fueron las omisiones que entendemos fueron parte de la cadena causal de este final de Lucio. No tengo tan claro la materia en educación puntualmente, porque de acuerdo a la forma en que esto se cometía, cuando Lucio estaba lesionado generalmente no iba a la escuela, y lo que se pudo advertir a partir de los dibujos de Lucio, lo hizo una psicóloga forense, o sea, una especialista en la materia. Podemos discutir si las maestras de jardín tienen que estar capacitadas para identificar algunas representaciones gráficas de los chicos puntualmente, pero lo que sí, incluso lo reconoció la maestra de jardín, ellas no están capacitadas para hacer una lectura de dibujos de chicos de jardín.
puntualmente. Pero sí, vamos a tratar de atacar la responsabilidad en todos los eslabones, en estas cadenas que consideramos que empieza, a mi criterio, con una decisión desacertada de entrega del cuidado personal. Hoy recibimos la buena noticia que aparentemente mañana ingresa un pedido de juicio político para la jueza General Pico, lo cual habla bien de la provincia. Yo lo venía de alguna forma atizando al tema y decía que una provincia que se considere institucionalmente sana tenía que poner en funcionamiento las instituciones que destinaran a la investigación de la conducta de la juez de familia General Pico. Bueno, aparentemente es lo que va a ocurrir. Mañana ingresaría un pedido de juicio político. O sea, vamos a tratar de cubrir el marco de responsabilidad de todos los que han tenido que ver más o menos en esta cadena de desaciertos que terminaron con Lucio. Perdón, Ramón, el abuelo de Lucio, dijo que iban a ir por todo y contra todos. Sí, eso se lo dije yo a Ramón y Ramón lo tomó tal cual. Sí, tal cual. Así es el compromiso que tenemos con la familia Dupuy de llegar a donde haya que llegar, puntualmente, ni más ni menos. Doctor, muchísimas gracias por esta nota. Nos quedamos allí con Leo Maraval, que recién mencionaba a Ramón, al abuelo de Lucio.